Tinggal mencuci kaki. Iya. Eh, pakai lu tanya gua bawa siapa? Nih gua lagi bawa Bang Rijal, calon pengantin laki. Tuh. Yang gantengnya kayak Thomas Jorgi. Bang Rijal diri di sini aja ya 3 jam. Bang Rijal ganteng banget nih. Kenapa yang ngiring jelek banget? Itu mana sih? Dah. Perasaan gua dari tadi gua mulu yang kena. Gunteng. Eh, Bang, kalau dingin-dingin mencuci kaki, makan bakwan diselipin. Banget makan bawang selipin. Eh, kalau abang lagi ngiringin pengantin laki, no Bang, pengantin perempuan no Bang, yang di dalam, yang cantik, yang belak belak. Waduh, Bang Rijal. Ayah udah siapin, Bang. Nah, jadi Bang Rijal. Jadi, udah ngebet. Udah ngebet katanya. Udah ngebet? Iya. Jangan dia, gua juga ngebet. Emang itu udah ngeliat? Belum gua, Bang. Bang, kalau makan bawang diselipin, pisang nangkanya, Bang, pisang batunya. Hah? Kalau emang perempuan, gua, Lu belum ngopi, ngopi dulu makanya. Iya, tadi ngopi di sono belum sempet, baru seruput udah disuruh main. Ah, Bang, kalau makan bawang diselipin, Iya. pisang nangka, pisang batunya. Kalau emang pengantin perempuan lu udah siapin, tolong bukain. Bukain pintunya. Ya, elah, itu mah gampang. Lawan dulu ntar jawara gua. Oh begitu, Bang? Lah iya, Bang, pisang nangka, pisang batunya. Ntar gua siapin pepes pedanya. Maksudnya? Kalau emang lu minta buka palang pintunya nih, Bang, hadapin dulu palang dada gua. Nih, Mana ini lu lihat? Gua pengen tahu. palang dada gua. Eh, Bang. Ini ngapa pecah tekad mau mati? Ay, si Radit. Eh, Bang, pangsi bukan sembarang pangsi. Baju pangsi dipakai di bagian badan. Eh, Bang, gua gini-gini jago beksi. Nih lo lihat, gua punya permainan. Oh, Apa iya. tuh? Ayo toh. Kolok. Golok, golek. Hah. Bang, jangan banyak-banyak, nanti lu pada nyontek. Oh, sampai nyontek lo. Emang lagi ulangan, nyontek. Abang lagi habis ulangan dia. Iya. Lupa saya. Bang, kalau Wah, ya Allah. Kopiin apa? Lu belum ngopi sih lu. Bang, kalau pepes peda enak rasanya, aneh udah siapin Bang sayur kimpulnya. Ah. Kalau abang suruh jatuhin palang dadanya, udah aneh siapin Bang tukang pukulnya. Mana tukang pukul? Mana? Maju, maju. Bang, ke Kebon Nanas jalannya lurus. Ke Kampung Rawa beli semangka. Nih Bang, kalau gua lagi jalanin jurus, anak perawan pada suka. Bang, Bang. Suka nimpukin gua, Bang. Jangan, Bang. Langsung. Bang, segitu aja jurus gua, Bang. Taruh gua mau lagi banyak-banyak. Buset, jawara petak-petok aja kayak jago purton. Ada lagi nih Bang jawara gua. Mana? Gua, Bang. Lu? Iya. Lu peta ini sih gua. Lah dari tadi kan di situ. Ya udah pantun dulu. Eh Bang, bulan roa. Jangan dihitung-hitung, baca rawi pelan-pelan. Eh Bang, gua mau lu sama arwahnya Bang Pitung. Kalau nggak bisa main jurus, sama main pelukan. Pukulan, tubuhnya pelukan. Lah kayak Teletubbies. Ganti. Nih lu lihat ini Bang. Enggak, Bang. Lu kata gua topeng monyet apa? Ada lagi Bang jawara lu. Ada Bang, mana lagi mana? Mana? Jawari. Ah, Bang, kurang apa? Bang. Ini. di sini dulu, sini dulu. Lu kagak bilang sama gua. Lupa belakang kita. Ya. Woi Bang, gua punya pantun buat lu semua. Kelapa puan ditusuk belati, ada perahu lurus jalannya. Berapa banyak jagoan, ayo dijamati. Nih, lu lihat jurus pukulnya. Oh. Eh Bang, segitu aja. Ada jawarinya. Jawari. Jawari. Yang mana? Ayo, Bang. Neng. Lu pada jalanin jurus, mendingan nikah aja sama gua. Urus, eh. Jalanin jurus. Jawari. Sorry, gue capek nikahin juga. Lah iya enggak. Nggak inget yang di rumah, Bang. Punya empat. Lu diem lu. Bahaya juga. Eh bang, kalau emang belati buat nusuk kelapa puan. Iya. Ada bang Cepi mau berangkat lidasi. Ah. Eh bang, biar kata ayah ini perempuan, tapi lihat nih bang, gue punya jurus seksi bang. Ush. Nih bang, lihat bang. Lihat nih bang, tontonin. Nih jawari gua kemarin. Bapak Jabri, jawari gua kemarin di orkes 3 orang mati. Kenapa? Tiga orang. Itu aja bang. Nah, lu sanggup tuh ngelayanin yang kayak begitu? Nah, ntar saya ke rumah ya, ntar saya ke rumah. Mau ngapain? Numpang ngopi. Oh, numpang ngopi. Bang, gua bikin rujak nanas bang. Lah, bawa kemari bang biar gua cukain. Lu bikin nanti gua panas. Lah biar lu rasain. Bang, di sono gardu, di sono gardu bang. Pukul tong-tong bang si kayak cerme. Ini jawara perempuan, jawara laki mau diadu. Lah ayo kita tonton rame-rame. Mana yang jawara gua? Ini, lawan. Eh bang, ke Jakarta lewat Cikini, Potik Buni disangka manggis. Eh bang, sengaja gue datang kemari buat jagain po Alpi yang paling manis. Manisnya ke gua. Orangnya orang ada. Sekarang lu lihat jurusnya nih bang. Bang, lu main sabut-sabut aja bang. Ah, gua temen sama lu. Eh bang, joglo bukan sembarang joglo. Lalu. Rumah joglo banyak tiangnya. Iya. Eh bang, gua jago bukan sembarang jago. Dini hari belum ada tandingannya. Banyak wecot. Bacot katanya. Udah, bang. Gua mau lawan. Oh begitu. Ah, Dilan. Kamu di sana. Eh bang, sebelum gua hadepin lu, gua punya pantun buat lu bang. Keluarin bang. Jalan-jalan ke situ Gintung, ada cangmamat lagi lewat. Eh bang, lu mau gua ke Jabuntung, gua cincang bajuin babat. Eh bang, kalau emang jalan-jalan ke situ Gintung, lewatnya lewat rempoa. Eh bang, kalau emang lu mau bikin tangan gua ke Jabuntung, emang lu kagak lihat nih kalau gua jawara? Nah, Tuh. jawara bang. Jawara ini. Jawara kayak triplek 10 mili. Eh bang, beli tas sumbunya hitam. Dua, sekarang dua ini. Dua. Dua, sekarang dua ini. Dua. Hitam, hitam. Mulai lagi, mulai lagi. Ya, mulai lagi. Ayo. Ulang. Eh bang, Beli tas sumbunya hitam dipakai buat penerang. Eh bang, di hari kita berantem, kita unjukin siapa yang menang. Eh bang, makan kue pancong di atasnya ada sarang bonggo. Lu jangan kebanyakan cincong, mending kita buktiin siapa. Ayo, ayo. Bang, lu ngapain gua kue pancong? Lah emang lu ngapa? Buset nih. Jadi takut sendiri. Kalau takut sama model begini. Bukannya takut bang, mulutnya bau buat bang. Buset dah. Bawa apaan? Lu habis nolok. Oh jadi lu pada mau main kerok-kerokan nih? Keroyokan. Udah sih kerok-kerokan begini nih. Ini dong. Itu kerok-kerokan. Lah, dari tadi lu bilangin. Jawara bego. Udah bang, kita habisin aja sekarang. Keroyokin ya bang. Buset dah. Mau jawara buktiin. Tolong amat bang. Kenapa jadi bego-bego amat ya jalan sama dia? Buset. Lah gua tulungin, gua tulungin. Tadi dia kata mau main kerok-kerokan. Lah bener-bener dia main kerok-kerokan berdua. Dah. Jagoan lu main kerok-kerokan aja kalah bang. Ya. Makanya jangan main kerok-kerokan. Lah orang masuk angin bang, sekarang begadang. Lagi orang Ciganjur berantem. Ada lagi bang. Lah tenang banyak. Banyak. Habis bang, udah bang. Kagak ada lagi bang, ini mah bang. Udah. Apa rombongan udah boleh masuk? Dulu. Gua nggak terima Waduh. kalau begini. Waduh. Apaan? Biar bang, biar ini urusan gua. Ntar lu, kok lu jadi oren dah? Kok lu jadi oren? Biru. Lah ini ngapa Ben Dengkil jadi ada di sini? Iya, ini begini mah. Biar Eh lu siapa hitam? Buset, lu gak perlu tahu gua siapa. Gua yang sering ada di TV. Siapa? Roma Kelapa. Lu belum kenal gua emang? Emang lu siapa, Bang? Eh kalau kata orang poncol beli lilin dapatnya bendo. Eh lu kenal ini Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ganteng kagak, Bu? Bang, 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 bang. Gua nyawer boleh. Bang, lu tau gak lu mirip siapa? Siapa? Pogba. Buset Pogba hitam banget tau gua. Ah, iya dari ujung jempol. Eh tar dulu, lu datang kemari bawa siapa mau ngapain? Lu gak tahu? Siapa? Gua kesini bawa Bang Rijal. Bang Dengan niat Rijal. dan tujuan. Nyari siapa? Gua tanya. Po Alpi. Po Alpi yang mana di pengkolan sana? Ada tukang lontong. Cari tahu bintinya siapa. Nenek gue yang di Bangkok, no juga perempuan lagi main enggrang. Siapa, Bang? Wah, lu nyari Alpi siapa? Almarhum. Oh, lah, ini kalau bilang begitu, itu mah memang mantan terindah gua. Lu mau ngapain kemari? Gua kagak redo, Bang Rijal. Gua bilangin sama lu. Bang Rijal cuma-cuma beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Eh Bang Rijal cuma-cuma datang kemari tapi sayang, Po Alpi udah gua yang punya. Yang punya sakit dia. Sakit ya. Jangan kenceng-kenceng. Habisan mantan terindah gua mau direbut. Lah iya. Luar biasa. Nah. Gua balas nih, Bang. Balas, balas. Truk-truk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Rijal yang ngajiin. Tadi lu bilang Po Alpi lu yang punya. Tetep aja Bang Rijal yang bakal jadiin. Lu namanya nyelonjong kalau begitu. Lantas Eh. mau apa? Oh, lu berani? Lu mau main pukulan sama gua? Mau lah. Nih, gua pukul. Gua tangkis. Gua tendang. Gua angkat kaki gua. Bisa semua, Po. Buset. Cakep juga. Gua pukul, gua tendang. Gua terbang. Lu anak kiper. Nah, Kesel saya, Bang, kesel. sangit gua. Kesel nih. Rambut udah Lihat kelimis ini begini. nih. Keluar lu, Bang. Aja dari di sono kemari. Kasihan Bang, mainnya cuma natung sama bapaknya. Jadi Oh, no, no, enggak hitam no. No. Ma, itu apa lagi? Geli gua ngata kayak keket. Buset, gua mau manis. Manis itu. Lu buka kacamata lu kalau Wah, iya bener. putih kan? Buset. Apa yang lu punya sekarang gua tanya? Lu lihat nih. Dia punya pantun buat lu. Gua punya pantun buat lu semua di sini. Ya Allah. Eh bang, gelang bar dipakai di pergelangan tangan, batu cincin dipakai di jari manis. Eh bang, lu lihat tampang gua sangar, tapi gini-gini gua juga manis. Eh. Eh, bokal-bokal Ismet. Ngomong aja lu. Lu. Iya. Yang begini mau lawan gua. Wah, bisa terbang nih. Bau belerang, Po, mukanya. Tuh, kalau kena pukulan gua apa kagak mejret lu hidung lu. Buset, hidungnya emang kayak jambu. Buset. Lah, ini Jadi mau lu bagaimana, Bang? Buset. Gua biar kata kagak ada yang nemenin nih, tetep nyali gua gede. Sekarang mau lawan gua. Iyalah, Banyak bacot lu. Buset. gua lawan lu nggak perlu pakai golok. Wah, nyombong. Pegang Nyombong dia, Bang. Gua lawan lu gak usah pakai batu cincin. Ini kacamata gua bisa Ada isinya. Apa itu isinya? Oke, sama bihun. Eh, Lawan gua. Apaan lu? Mana lawan gua? Nih. Kalah. Buset, tapi juga lah. Iya. Hei, 30 orang gua kagak kabur Bang Rijal. Lu sakti. Tidak. Lu punya ilmu. Tidak. Terus lu apa? Belakang gua tembok. Eh buset, lu kerja bangunan. Sembarangan Kecor lu. ya. Jadi terus. Habisin. Habisin lu. Gua aja lu. Bang, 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 bang. Bang, bang, bang. Mati lu. Gua kubur lu. Gua goreng lu. Gua kubur lu. Gua celupin di ember. Ayo, bang. Apaan? Apaan Mau lu? pinjem golok. Waduh, Aduh. Ah, curang lu main. gua mau nanya sama lu. Lu siap lihat darah? Gua siap. Penonton lu siap lihat darah? Siap. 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 Bang Rijal siap lihat darah. Juragan gua takut gua kenapa-napa bang. Juragan lu mah manggut-manggut aja. Ntar malam aja manggut dia mah. Tapi gua nggak siap lihat darah gua. Tapi gua siap lihat darah lu. Konyol aku lu. Jadi. Lah iya. Jauh-jauh gua kemarin dihadang sama lu. Gua ambil golok gua. Apaan lu? Bacok lu. Goreng nih bang. Potong nih potong. Jangan bang, jangan bang. Jangan, jangan, jangan. Jangan. Gua ada pesan terakhir buat nyapa lu. Ada bang. Apa pesan lu? Bunga melati merkarkah. Kalau ayah mati tulung kuburin di Mekah. Gayaan jawara gua. Oh, orangnya di setu gintung ini. Bang, jago-jago abang udah pada kalah, apa rombongan udah boleh masuk? Ntar lu bang, ada syarat lagi bang. Apa lagi bang? Bang dengerin bang, bang getah jinak obatnya malaria besi lama pasti bekarat. Lu dari tadi pamer ilmu dunia, gue pengen lihat bang ilmu akhirat bang. Bang, besi lama emang banyak karatnya, tolong amplasin bang biar licin. Ya. Eh pakai lu tanya ilmu akhiratnya nih orangnya gua udah siapin. Mana bang? Mana dia orangnya? حيث لا أم. Barik alaih. Udah bang. Bagaimana bang? Udah bang, ambilin gua galak jagung putren di kelapai. Gua ngaku kalah pengantin kita nikahin bang. Bang kalau jagung putren dikelapain, potong ayam buang bulunya. Kalau pengantin mau dinikahin, mana dia penghulunya? Bang potong ayam buang bulunya, cucinya pakai air kolam. Abang tanya penghulunya di mana? Udah ditungguin bang di dalam bang. Oh, penghulunya udah ada di dalam. Ya udah bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.